Cuma bayar 60.000 tapi dapat bus mesin belakang. AC dingin banget, full tol, dan nyaman setara patas. Ini bukan bus mahal. Ini bus Bagong Ambulu Surabaya. Kali ini aku lagi ada di Terminal Ambulu. Terminal klasik yang jadi penghubung Ambulu ke Jember, Surabaya, Trenggalek, bahkan sampai Bali dan Madura. Tapi yang bikin menarik hari ini, aku lagi nunggu pemain baru di jalur Ambulu Surabaya. Namanya Bus Bagong. Dan serius ya, ini bukan bus biasa. Biasanya bus antar kota pakai mesin depan. Tapi Bagong ini beda. Dia pakai mesin belakang yang biasanya dipakai bus kelas patas. Lebih halus, lebih senyap, dan jelas lebih nyaman. Unit yang aku naiki ini pakai konfigurasi 23 kursi, masih lega, masih empuk. Dan satu hal yang paling terkenal dari Bagong, AC-nya dingin banget. Saking dinginnya, hahaha, aku sampai ketinggalan jaket. Tapi salutnya, kru Bagong ini ramah banget, nggak terburu-buru, mau nunggu sampai jaketnya nyusul. Dari sini kelihatan jelas, pelayanannya niat. Harga tiketnya tahan dulu, cuma Rp 60.000. Perjalanan kali ini ditemani hujan rintik. Suasananya jadi syahdu. Aku sambil dengerin musik, rebahan santai, dan sesekali lihat ke depan. Memperhatikan sopir yang bawa bus ini lincah, tapi tenang. Penumpang dari Ambulu nggak terlalu banyak untuk saat ini. Sekitar 5-10 orang, tapi tetap berangkat. Dan ini poin plus. Penumpang sedikit, bus tetap jalan. Untuk rutenya sendiri, Ambulu, Kencong, masuk Terminal Lumajang, lanjut masuk tol Probolinggo Timur. Sempat ke Terminal Probolinggo, masuk tol lagi, dan full tol sampai Terminal Bungurasi. I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me, I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we can be okay. Okay, maybe you could be. Terminal Lumajang ini juga menarik. Masuknya pakai portal tap, rapi dan modern. Berhentinya pun gak lama, cuma sebentar. Karena di sini sudah banyak penumpang yang nunggu Bagong. Soal kecepatan, ini bukan bus buat pecinta adrenalin ekstrem, bukan yang ngebut brutal.
Surabaya. GPS kecepatan tembus sekitar 100 km/jam. Speedometer bisa 110 sampai 115 km/jam. Meski kondisi tol agak bergelombang, bus ini tetap stabil dan nyaman. Untuk bodi dan mesin, bus ini pakai mesin Hino dan merupakan garapan Piala Mas. Kalau keliru, silakan koreksi di kolom komentar ya. Satu hal lagi yang aku suka banget, suara klaksonnya enak didengar dan khas. Bus ini kadang muncul alarm limit, bahkan di kecepatan sekitar 40 km/jam. Katanya sih dalam waktu dekat akan diservis. Dan memang sempat ada info soal beberapa unit yang kena lempar batu. Sayangnya, pas masuk tol berikutnya, aku nggak banyak merekam. Aku istirahat sebentar. Dan tahu-tahu sudah mendekati Terminal Bungurasi. Total perjalanan dari jam 14:30 sampai sekitar jam ke-18.00. Kira-kira berapa jam tuh? Tulis di komentar ya. Kesimpulannya, 1. Rp60.000 itu murah banget. Bus ekonomi, AC, dingin, mesin belakang nyaman, setara patas. Bus Bagong ini jelas jadi penantang baru di jalur Ambulu Surabaya. Buat kalian yang punya cerita atau pengalaman naik bus Bagong, tulis di kolom komentar.